Ti napalabas? Gapoy ti panangisalakan ni Melandro kani Angela, kadagiti lalaki amang bastos kumaken ko na. Dita anang rugi ti panagsiningid da. Ken inkarida ito'y amatulungan na ti problema da kani ama paeng. Iti makasangpet, na istorya na kani Rona no apay anarabyan. Iti paraglabas dagiti aldaw, masansanlat da ti panagsinungbat da nga agasawa, gapo iti kaawan anak da. Nasakitan ni Rona, iti panangulit ni Melandro anang ibaga. Apalubusan da ito'y amadaan iti anak iti sabali a babae. Saan nan amaibturan ti saem amarikrik nana. Kat inkedeng na akasarita ni Carmela, gapo iti may sa apalibad na akabuteng na amaamuan ni Melandro. Ita papagayam at tutituloy ti makalawas sa pakasaritaan anapauluan. No may subli la kuma. Dito'y drama tayo, Sonata ni Aya. I've loved you for a long, long time. How I cherish those Naimpakta nakabakasyon kayo iti trabaho yung mami. Talaga akayat kayo kasarita. Diyakon kabalan. Anya ka di man hindi problema yung kini Melandro. Kanayon kayon sa nga kapapa. Wano, dangdangran na ka. Saan? Di nakdangdangran. Nga masaksakita na klao na yan. Agasam, imbaga naman ng itay bigat apalubusak kano amadaan iti anak iti sabali a babae. Nagawan a delikadesa nan. Kasla saan adi adal. Saan na pampanunutan direknam. Mami, ada sa bali akayat kung ngay baga kada kayo. Jackson ka ba ilan da ito'y? Nga mabuti nga kamaamuan ni Melandro. Amang ano da ito yung timang rak-rak iti panagdan nami. Anya ka di na ita. Diyak amo no kasano nga ilawlawag ko kada kayo. Da kayon ti pan nakainak kat amok. Da kayo lang ti makaawat kanyak. Sige, Rona. Agad-adalak iti kolehiyo di sinupring ko ti pagayatan day di daddy. Adyak pa'y laang makiayan-ayat. Ngam, nagtiriknak ni Bernard. Diyak na pagkadkadan edi. Kat, ada na pasamak kada kami. Kat, nagbunga day di apa nakalipat mi. Ngam, intarayan nak ni Bernard. Kaputa, mabuti nga kidi, alaksiden dak dagiti dadakkel ko. Nagpambarak. Nagulbudak kadakwada. Ijay bagyo tinangituluyak iti panagadal ko. Ijay maten na nagpasngayak. Asaan nga amo dagiti dadakkel ko. Gaputas saan ka ang makadecide no anya tipilya mga tangan na cellphone, siyak lang ang tinagpili. Magustuhan ka di da ito? Sir, kababain. Nang ninalaunay da ito a cellphone para kanyak. Kababain ka da kayo. Mangisagot akmat lang, da ito'y kap-kap na kakon. Kababain iti asawa yo. Saan mapagproblemahan ni Rona? Nasingpat ti asawak. Daytay lay kuman sa bali. Mabainak nga agusar ti cellphone iti kastoy kangina na. No makita dagiti kaadalak. Ang mga no na ti makunada kanyak. Apay ngay sulat ti panunutem. Awan bibiyang day ti biyag mo. Saan nyo ang maawatan? Mabainak la kumaamang ibaga kada kayo iti daytoy. Adda na nga lukoy kanyak. Tapno sa anak amarigatan iti panagadal ko.
Pas ngay kagaya masaan anaamuan dagiti dadakkel mo. Hakat, ayan na nga ruden ti anak mo. Impaampon ko iti may sanam amok. Inkari na nga iwanan na naimbag ti anak ko. Ngay bilang nakaspudno nga anak. Ngam na konsensya matlaan. Nalaos. Ti unget ni daddy dinamuan na nagpasngaya kabalasang. Saan mo kumangamin nga impadawat ti anak mo? Saan ka laangan na nakonsensya? Makonkonsensya, mami. Kat, ni Bernard, Nadamag kulangan anatay gapot pa naka-aksidente na iti motor. nagasawa kayo kini Melandro, adi na among adagayam anak mo. Wen, kat nagbuteng ak, mami. Nagbuteng ko ang mapukaw ko ni Melandro. Iso ngayon limot ko ti amin. Ay ayatek unay ni Melandro. Girl, I need you. I need your love. Nabano ka kaon. Ay, adon dagiti na duma-duma na pidot ko. Kin nagatang ko nga ilakok iti junk shop. Ay, dak pa'y kat napuotan a sumipngetan. Kalpasan ti panagkapok iti junk shop. Agluto akpay iti pangrabyan may. Anyan tumangatan nga oras na makasangpot ni Melandro. Oras sa anak asumre kiti trabaho kiti ospital. Narigat lata makapagkita kami iti asawak. Kaslairan rantana pa iti manglikliklik kanyak. Masaksakit anak manen nga. Ni Mami Carmela tayo mo awag. Adata nalipatan na ngayon baka? Hello, Mami Carmela? Rona, nakasagpot ka din ti asawa. Saan pa'y nga, Rod? Kanayon lata nakastiti ka sa saad mi nga gasawa. Masayaan nga awan pa'y. Ah? Itay na ipudnong ti may panggabi ti anak mo. Nalagip ko ti maladaga nga imbati ti inana iti ospital. Ha? Saan ka kumaamasak-sakitan iti ibaga, Rona? Imbes amangampon ka, apay, adi mo sa pulen ti anak mo. Mami? Kasano ang matuntunak? Saan kon anak kita pa iti nangibatsak a babae, iti sinapol mi iti day ti daddy. Ni Melandro ka day di nang itulnog ken ka apaw. Apaya saan ba't na di manaw? Nagpatinggala ang iti ruangan, lolo. Nabanog ka no. Masapul nga aginanan. Awan gayam, lolo. Ada ipakita ka na kayo. Mabiit laang. Paalaag iti bag ko. Oh, lolo. Cellphone day ta. Nagpintasan. Kabarbaraw. Ginatang ni Sir Melandro. Tapno, ada pangawagan na kanyak. Mabayinak ko mga impapilit na. Ay, Ni, apay nagsinay kayo, lolo.
Amang ando adda sa bali aka ipapananday ta apaw. Jak kayat am esagmak ka. Kabagyak laang day di mamangmaw. Imbilang ko day di Laura akas lapudnaw nga anak ko. Kat nagkariakin ko na nga iwanan ka na imbag. Saan kayo kumangagpanunot iti dakas, Lolo? Nasayaat ni Sir Melandro. Maasyan lang at kanya. Kapu iti makita na akasasaad ti panagbiag tayo. Sapay la kumata kasta apaw. Napintas ka. Naka-inosente ti langam. Numaysa ka kumaakristal. Jak ipalubos amaburak ka. Agyaman ak, Lolo. An-an na bagik. Ket jak to ipalubos nga damang mulit iti salsalimot matak adayaw ko. Nasaya at no kasta apaw. Oh, kumusta mat ti trabaho? Saan ka kadimot lang amarigatan? Saan, Lolo? Sumrek ak iti pagadalan iti bigat. Ket at trabaho ak iti malam. Saan abalan ang mabayag ang makaturpusak? Makatulong ak lakit di kada kayo. Melandro, si kagayam sa ti apay ko. Diyak na puutan ti sasangpat mo Anya ti ko nam? Anda ka di sa bali ang makikakaindakin ka? Apay, bimangon ka pailangan. Balagan ka ron. Saan mo agam din ti manglipot kanya? Naglagi pa. Awan ko matikas ti abiyag mo. No, saan ka ngayon nasawa? Hindi ka kumaagatap iti madikanyak. Hindi ka kabala naliputan. Isardangon ti aginom, pangasim, at halaman ti rabi. Maturo kalatan. Sika ti makasapol iti turong, Melandro. Nabannog ka. Saan ka di para bigat kan? Alas 2 iti malam ti sirrekon. Angam no saan ka pa maturog? Sige. Maturog ka pa nan. Kasi ti sigot, mami, masapa sumsumrek ni Melandro iti opisina na. Karuror na laang. Anya nga tano ipudnong kini Melandro ti may panggap iti anak mo. Ama nga no kagura na kanto no ibaybayag mo pa nga ilimod kan kwa na tinapalabas mo. Mabuti nga. Ama ano day tapay ti Mitya tinariribok apa nagdanami kat agsina kami. Kasano ko mamabirukak pa iti anak ko? Awan ka diti mabalin mo apagdamagan. Binaybay akon. Kat na masarakak man, kat maamuan na asyak ti pudno nga inana. Amang ano kaguranak kat ilunod nakpay. Awan tikas iti mangpadas. Taladawan, tinapadag. Maatur mo ti bidot mo. Mariribo ka nak. Uray saan pa ila ang ama-amuan ni Melandro ti may panggap iti anak mo. Agpadata na para malam, kat makuyog ka iti bigat. Matulungan ka iti problema. Agyaman ak unay. O sige, panunutok ka na imbag. Awagak to ti sigod a kaadala ki di Bagyo. Agdamag ak kankwa na maipanggap iti gayam ko anang iwatsak iti anak ko. Girl, I need you. I need your love.
Adaten dara ka meeting, Angela. Ikuyog ka kuma, awan mabati dito opisina. Mabayag kayo ka di, sir. Jaklam mo. No, awanak to payaging ngay ti alas 5. Oray agawit kanton. Kasano na damang sapul kada kayo? Awan naka-schedule ng appointment ko, saan ka di? No, kay lahat nga daw may. Awagan nak to. Tayo schedule tati pan nakisango kadakwada. Sige, sir. Oray ta kabisado mo ti trabaho. No, ang dali mo masurutan, agpatulong ka iti sigod a sekretaryak. Naimbag bigat yung madam. Anya ka diti, may paay ko kada kayo. Sino da ka di? Siyak ni Rona nga asawa ni Melandro. Adda ka diti asawak? Saan pa'y anabayag arimwar, madam? Ada ka no inatendaran na a meeting. Maragsakan na kamakam-am mo kayo. Siyak ni Angela. Si kagayam ti kabarbaro nga empleyada. Siyak ngagpaiso, ma'am. Sumrag kayo. Anya ti kaya ti amerindaan? Agyaman na klangan. Sanak mo't ngagbayag. Ibagam to kan kuha na ngay maya ka? Makadanan kan kwa na dayta, ma'am. Ito na ang araw natin. Ang araw natin. At ako dito ospital. Ngam dayjay nga Angela, ti adday ti panunot ko. Napintas. Naemma ti langana. Malagip ko lagat nga rod iti siyak, ti agad adal iti koleyo. Naistrikto iti kanyak ni daddy. Tasan na kayat amamulitan ti tayaw ko. Ngam. Ay. Tila malaklagip ko. Ngam dahi siya yung angayla. Itay, nagsabat ti panagkita mi. Apay akas na nagtibayo ak. Nakapimpintas. Diyak kaya ta panunutan. Ngam, ang mga namasulisog ti asawa kan kwa na. May baglangan, tahan nalagip ka nga awagan itay. Nagdardarasa ko na pimanaw. Subyak to nagiti kinamiting kwenton madamdama. Agjajamin kami pa'y kanungamin. Aglugan at kuman iti taksi, itaya pag isumat adimteng kayo, sir. Pampanunutot ngamin tinapasamag ken kay tiday di pa nagamamuta. Iti day ta kinapintas mo. At dalat tarag iti masuliso gamang bastos ken ka. Agyaman ak iti panangisakit yung kanyak, sir. Adagayam ibagak. Imbay itay malam ni Ma'am Ronay di opisina. Anya? Napintas gayam ti asawa yo. Kasla, agtawan lang iti nasuro ka 20. Bakit day jayan? Saan pa yun nga aganak? Oh, anya't ginagaraw na. Da kayo matisinapol na. Kalpasan na, nagpakadan. Manmano asumarong karniro na iji opisina. Itaman langan. Nasingpat ti asawa yo, sir. Naanos ang makisasarita. Kasla, agina kami lang. Anya? Nagkasat ako man no da kayo ti dadakkel ko. Nagragsak nga tan. Dahil ti magustuhan ka, Angela. Magustuhan ka man, nakasarsarita. Nagmayat ko man na niya, sir. Maipaay amin akayat ko. Kasano nga tati, agragsak na ng maay. Sa bali ti problema na iti bawak nang. Ken saan lang a kwarta ti mang paragsak iti tao? Sa bagay. Nadlaw ko nga rod kini Ma'am Rona. Kasla,
Naliday dagiti matana. Ay, maawatan ka no apay ang maibagamday ta apaw. Saan ka mababalaw? Pasensya ka no nakurapay ta. Amok anasair ko tirik nayo, Lolo Paeng. Pasensya kayo la kumakanya. Pog, awan ti tao, adi agtarigagay iti nasaliwanwan a panagbiag. Sana bale, inton makaturpusak, kan adan trabaho, guminawan don ti panagbiag tayo, Lolo. Sapay la kuma, ta matungpal mo day tang arapaap mau. No apay anay bagak kada kayo dayjay itay, anaggastak ko man, no dadakkel ko da Sir Melandro kan Ma'am Rona. Nagsaya at da ngamin nga agasawa, Lolo. Aglalo ni Ma'am Rona. Amaw, mailiw ka ang maadaan iti ina. Ay, nasapa ngamin apimusay da iti Laura. Ad-ada mariribukan ako no kasto yung adda kung dito balay nawan ti asawa. Nabayagan na gumawgawaw ak iti anak. Ngam, tinabayagan nga atap ko akaad nga ti palimod ni Ron at imang ririribok kanya. Hindi pa lang amokon ang dishonest ti asawa. When? Adda palimod na. Ngam, tiya muna kat pulos nga awan panagduadwak kan kwa na. Di man la dimlaw akas la awan amor ko kan kuanan. Kalpasan ti damo a panagkanayig ni. Oh. Hindi pala akayat ko akumprontaran. Gapoy ti dayjan adlaw ko. Sang kay bagana nga ay ayaten na. Ngam, adda kadimat kasyay. Nupudno nga ay ayaten na. Awan ko mati ilimad na. Urayak na iso mismo ti agpudno. Ikakpay ti pawayway iti dayta. Ngam nudyak mauray. Si Tarekon. Naimbag man, ta napanunot mo ti agmaneho, Rona. Nagapo dayto ako check ni Attorney Javier, Mami. Ni ngamin Attorney Javier ti mangimatmaton iti negosyo day di Daddy. Nasaysaya at kumano si katimang tarawiwid. Kasla, saan ko ngamin alinya ti negosyo, Mami? Kan, nasingin ba't ngamin apagayam day di Daddy ni Attorney Javier? Ayon gayam, nagpasyarak iti opisina ni Melandro iti Kalman. Naamamok ti baro nga empleyada na, ni Angela. Anya ti may paggap kini Angela. Kaubingan na. Siguro, agtaon pa lang iti 18. Nakapimpintas, Mami. Kat, mga namasulisog ti asawa kan kwa na. Ay na, saan mo kumaapanunutan dayta? Ti anak mo ti panunutam. Ay, gaya, Mami. Nasarakak ti FB account ni Pamela. Padasag nga awagan inton bigat. Oh, hello, Pamela. Nabayag agpayson asaan taan nakapagsarita. Oh, yeah. Malagsa ka na. No kastaan narang ayon ti negosyo.
Ada malagip ko. Ada ka di damag mo kini Laura? Ha? Nabayagan ano tay? Kasano nga rodan ti ubing? Balasang ngatan. Anya? Inyawit ti may sa alakay dito'y Ilocos? Anya tinagan ti lakay? Di Melantro. Sige nga rodan Pamela ha. Sige, bye. Sus, mga nangag ni Melandro tinagsaritaan ni kini Pamela. O sino ti kinasarita mi ti telepono korona? Apa ang inidip mo di cellphone mo, itay imasidegakin ka. Oh, hello Pamela. Nabayang agpayson asaan taan nakapagsarita. Ay, maragsa ka na. Tanarang ay gaya man tinegosyo. Ada gaya malagip ko. Ada ka di damag mo kani Laura? Ha? Nabayagan na natay? Kasano nga rodan ti ubing? Balasang ngatan. Anya? Inyawit ti may sa alakay dito Ilocos? Anyat nagan ti lakay? Ha? Oh, ha? Ni Melandro? Sige. Sige, Pamela. Bye. Ano nanggag na? Tinagsalitaan na kini Pamela. Oo. Sino ti kinasarita mi ti cellphone mo rona? Apa ang inidip mo, itay imasidegakin ka. Ni Pamela dayjay. Kina-eskwela kiti nagadala kiti Baguio. Nagkinumusta kami lang. Ada yung pulong ni Angela kanyak. Anyat rin ang tami di opisina. Ni awan mo ti makita ka dakas na iti panang sarong karko kan ka ijay. Nairanamot nga awan ka. Apay, anyat imbaga na kan ka. Ang mga ano niya ti pampanunutan may papankan ko na. Melandro, agtalikak kan ka. Malagip mo pa itinaibaga kidikan ka. Ano palubusan nak? Kaya't ko ti maadaan iti anak iti sabali a babae. Anya, talaga ka diya pasakit anak. Kaya't mo marakrak. Di pa nag-asawa ta? Kid daw ti pamalubos mo. Sige, tapno mamingkakan. Ngam, saan kuma, ani Angela? Saan mo tataalan ti masakbayan na? Talaga ka di asaan mo amalagit tinaganda di alakay, Pamela? Nalawa ti Ilocos. Pangaasim, lagi pam kumano niya't naganda di alakay. Agsubadak to kan ka. O sige, agyaman nak. Bye. Mami, Apa nga sagsangit ka? nalatawan. Makunkonsensya haklaon ay. Di magkalak iti nasaliwanwan na pamilya. Kalpasan na. Ti anak ko iti na di ayaw palalaki. Binaybayak. Inalalaan ti may sa marigrigat alakay. Saan kuma at tinapalabas ti panunutom? No ano ti kabaalam nga aramidam, tulungan ka. Ngam kasano asa pulag ti anak ko. San ka amaawanan ikinamnama? Ikararan mo nga da milagro ang mapasamak. Nagsangsangit ako ni Taybigat pa eh. Tapno mamingkan ni Melandro iti bagpagana. Palubos ako namang sikog iti sabali a babae. Ha? Anya? Umulitan na, ti kinasagrado ti kasaryo. Magamon na niya ti kayat ng aramidan. Adalaan kinidaw ko kan kuana. Saan ko
Ani Angela. Angela, Wen. Nga pinalubusak man ni Melandro. Iti kayat nangaramidan. Dahil gaputan. At damat na dagsan nga basol ko kankwa na, mami. Sana ka na pud no nga asawa kankwa na. Gaputa, hindi pailaan. Lino ko kun. Yakin pud no kankwa na. Di pa nakailawan ko iti sa bahay lalaki. Kat nadaan na iti anak iti kinabalasang. Nupay kasta, jak masigurado. Nuawan pa nakatap na kanyak. Ngamin, hindi pa ilaan. Nadlaw ko akas lanlamiis kanyak. Nga may ayatek ni Melandro, Mami Carmela. Kat makonsensya gaputa kas laison ti kapatgan kanyak. Gaputa tinalikod ako na imbeleng ko ti anak ko. Rona. Kat malagip ko day nga Angela, mami. Kas lang amin nakitak ti kinataok kan kwa na. No kumaadda iti sidong ko day di anak ko. Balasang kumana kas ka ni Angela. Girl, I need you. I need your love. Nasakit ibagay ka nabigatan. Rumarak ko man ang mapanagkatang iti ila ako kiti junk shop. Ay, kasla jak kabahilan ti agtrabaho. So, agitaak pailaan ti sa alas. Parang mayat tumad la tirik na intun madamdama. Ay, Mansamat ni Marikrik na yun, Lolo. Atay anak ika kayo. ay, lumakayak ka talagaan, apaw. Di ka madanagan. Barang mayat taon tirik na intun madamdama. Dahito'y tinakapanunutang ang trabaho tapno matulungan kayo, Lolo. Sige, panawan kayo, Lolo. Maladaw ako niti klase. Sige, apaw. Maasya naglaunay kini Angela. Saan ko maarumbang apasaran na ti kastaw eh. Malakip ko manan day di Laura. Adda saan na anay baga, may panggap kini Angela. Ni Sir dahito'y umawawak. Pasado alas 3 ano? Awan pa eh. Hello, sir? Anda ka di appointment ko ita, malam, Angela? Ada, sir. Alas 4. May isang investor itidakal a korporasyon ni Mr. Magno. Panasig nga awagan. Ngam nukas pangarigan laeng, ibagam to, nganda na pataganapanan. Sige, sir. Dahil tanto nga ron ti ibagakan kwa na. Alright, ang damat niya, Atty. Cruz. Ngam nakabakasyon. Ala, baka mo ditan. Bye. Bye, sir.
Anya nga tati mapaspasamak kini sir. Kasla da napatag apakakumikuman na. Naimag malam yo ma'am. Pasensya kayon, tadyak na ilukat adagos tiri daw. Ada ngamin madamang aramida. Isu ka di dito ni Angela. Napintas. Iso, Mami. Angela, ni Mami Carmela, padang ka nurse sa ospital. Mami ti awag ko kan na. Ta kasla may sanga ina para kanyak. Ibilbilang ko kas inag. Agtugaw kayo ma'am. Kahit yung kaditag kape, itimplaan kayo. Agyaman kami laangan. Sa anak ngagkapkape, Angela. Rona, oray umuna akton. Ada pa ipapanaksak bay asumre ka kiti ospital. Agkuyog tayon ton, Mami. Agawid ak may matlaan. Ni Melandro, Angela? Imawag itay alas 3 ma'am. Ada ka nun napatag-anapanan na. Imay pa itay ni Mr. Magno. Kasta ka di. O sige, panawad ka nga rodan, Angela, ha? Padasag to nga awagan ti asawak inton madamtama. Sanak laki ti nagpitot. Ti kotse ni Melandro tayo chay. Kunak tumat. Tayo chay. Dum sa akin kat adakadwa na a babae. Apa yan? Impay-paysunan timpagkan, ha? Tinalam mo no kasan umot ti kasaam ti mariknak. Awagak ni Mami Carmela. Nagsakit. Kasla pa'y marikata nagagames. Sapay kumata saan kantong agbabawi, Melandro. Numapukaw ka bilang. Naman, sapay kumata saan kantong agbabawi noon yaman ti pangadeng ko. Numasarakak ti anak ko. Awag ako ni Mami Carmela. Teta. Oh, Rona. Ada ang pailaang dito'y balay. Madamdamalaang, ada ako dito ospital. Anak, pailaang matiti kotse, Mami. Nakitak ti kotse ni Melandro. Ada ka doon na babae. Pinaypaysunan dyan pagana. Di nalam mo no kasano, ti kasakit. Ti marikrik na ka nakakita ka na kwada. Anya nga ron ti pangateng mo. Nagsaritaan mi da ito'y. Dinawat na ti pamalubos ko kat pinalubosak. Yung nagsakit. Apayanas ka na mapasamak ti kastoy. Ijay ito lang ang ospital ngagsarita ta. Sige, Mami. Agawid akmatan. Awagak tumanan ni Pamela. Katnoan niya ti mapagsaritaan mi. Agpakuyog akto kada kayo. Girl, I need you. I need your love. Pimanawak iti opisina. Ajak na uray ni Sir Melandro.
Nagsubli ni Mr. Magno nga gunguhat. Inawagak ni sir. Hindi mo't sumumbat. Ay, si Mangpat kamat gaya man, apaw. Tricycle mo tayo dyan nangagaw, nagsardang iti bataw. Nag-tricycle ang nagawid, lolo. Nagmalam ni Sir Melandro, adi imay di opisina. Nasayaat mo. No saan kayo akanayon ngagkuyaw. Amangan no anya ti pagbanagan ti kinasingad yaw. Kasla ama, ti pangibilangat ken kuana, lolo. Ay, imay man gaya man ni Ma'am Rona di opisina itay malam. Kadwa na ti bakat apada na anars. Mami Carmela ti awag na. Ay, kwa apaw, nang rabi ka kadain. Sa anak pa'y anangan ta, inururay ka. Manumat nga agpaiso na makapagsango tayo, lolo. Taypay ang nakalugan ta dito'y kotsem, Rona. Saan mo matla pa andaran eh? Agsangsangit ka man gaya man. Diyak amo no kasano asangwak ni Melandro, mami. Agkabakabak. Maasyanak ka. Diyak amo no rumbang ti pangadeng ko. Ti panang pabusoy ko kankwana. Kapag masaksakita anak launa yan. No, kas pangarigan, tamaadan iti anak iti sabali a babae. Ipot nung ti palimad mo, nga ada anak mo ti sabali. Tapno, patas kayon. Ha? Mami Carmela. Panubuklaan day to'y, Rona. Ngam numabalin kumalaan, awan ti may raman. Itayak pa yan nakasangpot ito'y balay. Kasangsangpot lang mat ni Melandro. Nangagmumuti pa nagbusina. Ha? Sika ko mga asawa kinang lukat ikikay. Saan ka tati katulong? Amok. Nagmalmalam kayo nagkuyog iti dayjay nakitak a babae. Sa nagpatpatnak kayo. Napnet kan, san ka di? Rona? Di ka makapagulpot kanyak. Nakita kayo. Kat, anya ti problema mi ti dayta? Nagtulagan ta saan ka di? Mabuteng ka kadi amadaan kami ti anak ka ni Lara. Kat ison ti kadenak. Adakan ka ti amin na pangadang Melandro. No'y palubos mamarakrak. Ti panagdan natakas sa gasawa. Apay, Mr. Magno. Naglawag titulagan tayo di. Anya? Saan ka di ngayon bagat ti sekretaryak nga danapanak? Saan naman pa rin na ito ay? Sir, dayto yan lagi ti masapulyo a papeles. Anya ka di tibilin ko ken ka, Angela? Agasam ti kadakalapukaw ko. Milyon ti pagsasaritaan iti transaksyon mi kumaka ni Mr. Magno. Sir, Awan pa'y serbi dagiti itad ko ken ka. inawagan kayo, sir, ngam saan kayo asumungsumbat. Panawan nakpailaang. Kaya ko tiyag may sa diti opisinak. Hello? Kahit itod ko lang iti kwartakin kay di kalman. O sige. Sana problema ti kwarta kanyak. Basta ikanak iti anak. Mapunas tumot lang ti pungtot ni Melandro kan ka. No, mautom na ti bitot na.
Bayam, siyak ti makamoy ti asawak. Agyaman nak, ma'am. Napurman sa launay ti awag mo kanyak. Mabalin nga. Awagan naklatamadan ti mami. Kasi ti awag ko ni Mami Carmela. Kwa, kasla, mabainak, jak maikari. Di mo sawan ti kasta. Amom, idi pala damo ka makita. Naasidagan tiriknakkan ka. Agyaman naklaunay, mami. Mami Angela ko nam kanyak. Agyamanakan ka ha? Italaan nga da mangawag kanyak iti kasta. Nabayag ka kinaililiw ko ti maawagan iti mami. Diyos ko, anya da ito yung marikriknak. Saan ko kumaakayat nga ibaga daytoy ken ka? Ta amangan no masakitan ka. Malunag tirignak. No makita kang agsangsangit. Bay aklatan iti kayat ng aramidan. Tijak lang magustuhan. Iramraman na ni Angela. Kat basol naman no apay niya imbabawi ni Mr. Magno ti transaksyon. Kaasimot di nga ubing. Nagungungat ka no ni Mr. Magno. Inawagan ni Angela. Ngam saan na si Mungbat. Masangon na pa lang amin ayat ti sumungbat. Kat agpapapasan iti raksak. Kumusta gaya man ni Pamela? Ada ka din madamag? Saan na si Mungbat iti nawagak? Saan kun anasango pa'y? Un gayam, planok nga awisan ni Angela iti balay. Umay kayon to kuma. Ay, ni Sir Milandro ka da iti imawag kan kapaw. Anya ti imbagana ken ka. Saan ani Sir Melandro, lolo? Ni Mami Rona. Mami Rona? Asawa ni Sir Melandro, ni Mami Rona, lolo. Mami ti kayat nang iyawag ko kan kuana. Nagsingkat, lolo. Kasla, saan asabsabali kanyak? Nariknag kan kuana ti pamatag ti maysa nga ina. Anya? Kit, anya nga ro ti imbagana ken ka. Aw-awisan na, ngagpasyar ijay balayda. Ijayak ka no amangal daw, lolo. Ha? Uray tawan sarag ko. Kan bakasyon na. Wow! Naghimasan ti ayam mo daytoy linuto yung aputahe, mami. Mabainak ko maamang ibagang mabisina ko. Mabiitin da ito eh. Awan mo't lang ni Mami Carmela. Angela, si kagayan ti kasarsaritan ni Rona di ti kusina. Nanggag ko titimak mo itay. Inawis nak ni madam. Ni mami amangal daw dito'y balayo, sir. Mabainak la uma. Mami gayam, tawag mo ka ni Rona. May mas nagtilinuto ma, Rona. Itaman lang na makapagluto ka. Wan, takasano? Makumiyo ko makiti trabaho kiti kalabas. Ito cellphone ko, nabati iti kwarto. Siyak ti akin cellphone iti dayjay. Amangan no ni Mami Carmela ti mga awagan. Amangan no saan kidi matuloy nga umay. Mabit lang Ipapasit ko to apoy to stove. Pakikitam ha, Angela? Kastaon ti pa nagkabakabak, Mami Carmela. Sigun ka dagiti nagdamagan ta. Dayta ka no basit abalay ti pagnanaadan ti lakay anang tarakan iti anak ko. Kalpasan anatay day di Laura. Makonsensya akmanen. Babalawag lang ko na iti bakit. Tabi na ibayak ti anak ko.
Kasla makikita ko no kasano ti kinarigat ti panagbiag na. Ay, Rona, adari mo ala ka iti basita balay. Si makayan iti bisikleta na. Amangan na makapanaw. Kabakamag. Umay kan, darasin ta ti dun sa ag. Andaitan. Sino kayo? Naimbaga, bigat yo, ama. Da kayo ka din ama paeng? Wen, sak nga agpaisaw. Anya ti maipaay ko kada kayo, ma'am. Kastaw na iti pa nagkabagabak, mami. Sigun ka nagiti nagdamagan ta. Dahita ka no ba si abalay ti pagigyanan ti lakay anang tarakan idi iti anak ko. Kalpasan anatay day di Laura. Makon konsensya ak. Magbababawi ak no apay binaybay ak ti anak ko. Kasla makikita ko no kasanot kinarihikat ti panagbiag na. Rona, adari mo ala ka iti basita balay. Si makayan iti bisikleta na. Amangan na makapanaw. Kamakama ka. Umay kan, darasin ta ti dun sa aag. Ama? Ha? Sino kayo, ma'am? Naimbaga bigat yo, ama. Da kayo ka din ama paeng? Wen, sak nga agpaisaw. Anya ti maipaay ko kada kayo. Mabalin ti dumanon, di tabalayo, ama. Adda nga min napatag na ibagakada kayo. Ay, babae nakla kumaamang paunag kada kayaw. Kas makita yaw, ti kinanumaw, kinabasit ti balay may. Saan maikare ti nanumo apagdangan mi asang bayan iti kas kada kayo alanga ti baknang. Ay, saan kayo amadanagan, Mang Paeng? Saan amata pobre ni Rona? Adda ka di papananyo, ama? Ay, adala ko magatangag iti tiyangay. Ang oray madamdaman taon, ma'am. Dumanon kayaw. Rona, si kalaangan ti dumanon tapno makapagsarita kayo anaimbag ni Mang Paeng. Urayon ka iti kotsem. Siyak ni Rona, ama paeng. Nasingad agayam ko day ti Laura. Kaanakan nyo gayam? Ubing pay ni Angela, idi batay day di Laura. Angela ko na yo? Gapo iti day ta, napanunot ko nga iawid laang ni Angela dito Ilugaws. Nagkariak iti day di Laura, ajak baybayan ni Angela. Inkarigatak a pinagadal. Apa inakasti ti marikritnak. Mabalin ka di kita tiladawan ni Angela? No, adda? Iso day tanay kwadro aladawan ang nakasabit. Iti didayng, ma'am. Ni Angela magpaiso. Ni Angela, ti anak ko. Anya ti kunam, balasong ko? Ama paeng. Siyak ti pudno nga ina ni Angela. Ipadawat ko iti day di Laura. Kaputa mabuti nga kiti amamuan da kiti tatakal ko anaga nakakabalasang. Kalpasan na pinanawan nak tinobyok. Diyos, amanda nga asay. Na iturad mo, nga impadawat, tibukod mo, adara.
Agriringin ti cellphone ni Sir Melandro. Sapay ko ma, tapalubusan na ka. Uray inton malamlaang ajak ag trabaho. Angela, nakawag ka man. Kumusta di panagadal mo? Day tati, imawagak kada kayo, sir. No mabalin, asa anak kumapayla ang mga pisina inton malam. Ado nga mintinaskan nga asikaswag dito ipagadalan. Awan problema iti dayta. Mawatak. Agyaman ak, sir. Nasayaat kayo at talaga kanya. Basta sika, awan tisan kanya. Ngayon sayang, at ako mapapananda kalpasan ti trabaho ta. Inton maminsan laangan, sir. Bye. Ang tamatlaw ko kini Sir Melandro. Kaslaan da sa bali ang panggap na kanya. Manipod itay nakasangpatak dito'y balay. Agtib-tib payo ak. Diyak matarin na gitilwak. Ni kayam ang nila di anak ko. Isumat lang idita mo ka makita. Sa bali tinariknak para kan kwa na. Maaklon nga ta. Nga inana ha. Mapakawanak nga ta. Iti pa nang ipadawat ko iti kan kwa na. Kasano ama akot ni Melandro ti amin. Panawanan, tapno ipundok kan kwa na ti palimod ko. Nasapa ka nakasangpat, tajak ng opisina itay malim lolo. Ado nga minti na si kaso kiji pagadalan. Ay, apaw. Apay lolo, apay akas tati, panang mingming yung kanya. May dito'y. May dito'y balay ni Rona. Ha? Ni Mami Rona? Di asawa ni Sir Melandro? Oh, kasano ang natuntunan na dito'y balay? Ay, kwa, apaw. Hagdakan o, napatag nga ibaganakan ka. Agsublinto ka na o. Apay nga tang, agner-nervyos ang matan. Girl, I need you. I need your love. Imay kayo kano kini Lola Carmela dito'y balay itay bigat, Mami Rona. Naimbat, natuntunan nyo dito'y balay. Pasensya kayon iti kinanong mo ti pagtangan mi kini Lolo Paeng. Kwa, Angela, Apay nga, at sangsangit kayo. Ada ka di problema yo? Nagsubang kayo kadi kini Sir Melandro? diyak ka muna. Kasano nga erukik nga ibagada ito eh. Pakawanin na ko pa. Ha? Eh, saan kayo ang maawatan? Apay nga, pagpakawan kayo kanyak. Awan ti amok abasol yu kanyak. Ama paeng, saan nyo ka di ngayon bagakan ko na? Kwa, Rona,
Jak amaw, no, kasanaw nga ibagakin ni Angela. Nasay-saya at no, da kayo lati agsarita. Diyak ko maawatan. Tinasaya at panhawan kayo pa ay tapno makapagsarita kayo ana impag. Pagkaturog ak paikitay. Ulitak, pakawanan na ko ba, Angela? Magbababawi ako no apay anaramit ko kan kanay jay. Anak ko. Anak, da? Noon, nasingad agayam ko na di Laura, nariingam nga inam. Ngam siyak, ti putpundo nga inam. Saan? Danggan na ko ba? Nagbutengak, hindi nga nga nakabalasang. Tama nga nulaksin nak nagitinanakal ko. Isuwin padawat ka, itiday ni Laura. Saan apod na dayta? Apay anay terudyo nga inaramid dayta kanyak. Kagurgura kayo. Anak ko, saan ka ama babalaw? Saan nagawagan ni anak? Saan kayo abing-bigan ngayon na? Nasaysayat lang kung ano saan kayo hanama mo. Angela, pagkawanan na ako. Aturak na kitipintot ko. Ipatanda! Saan ko akasapulan ti arako niyo? Angela, anak ko. Lagi-lagi ba niyo? Saan kayo ang mapakawan? Awan kais-iskan niyo nga ina. Katay tuyon ti maudi apa nagpakita yung kanyak. Itay pahingur oraik ni Josabel. Mailiw akon. Anya di ko na. Saan ang makumay? Mapan ko sukon? Anya di jay. Maululaw kan nakapsud ka na. Kaya't nakadiasawan. Agdadagsunan. Oh, nagyaman ako. Kamaodyanan na. May isa akong ama. Matungpal tumot lang ang tinapayak ni nararapahap ko. Oray sina ko ni Rona. Kadinton mawaswas di kasarmi. Ikasar ko ni Josabel. Awan mo't lasad pinakababay. Gamad na parikot ko. Awagak ni Virgie. Kasken Josabel. Adon tinaitil ko akwartakin kwan. Akasukat ti panangipaayta iti pagragsakak. Kang runaan ti amin. Ti panangipaay da kanyak iti anak. Danda ni tengan ti rabi siririing ka pa'y laang, Rona. Nakasubli ka kanimat laang iti balay da mangpaeng itay. Wen, Mami. Nagsakit. Nadagsan ti barukong ko. Saan nakamaawat nga inana? At niya, Kagurguran ako. Kasli talang ang makarignaag rin na laos apa nagbabawi. Kapoy tinaramit ko ini. Awan na talaga ti umuna ang babawi. Kapunta nagsasaam ti imunga na. saan ka amaawanan itinamnama?
Aramidam amin apamuspusan. Tapno may pariknam ti panagayat mo kenkwana. Saan na ka na nakayat ang makita? Kurang langan nga ilunodnak nga inana. Sana sa sayat langan na matayak. Nawan sirsirbik nga ina. Pangasim, agpanunot ka na imbag. Saan ka nga agaramid iti dakas iti bagim? May sabay ang problema ni Melandro. Nung kasano nga ibagagkan ko ati amin. Panawunan nga ipunom kini Melandro. Nga adda anak mo iti kinabalasang mo, Rona. Oh, di kamot mga anan. Ay, pasensyakan daing laang ti sidaan ta. Lolo? Sang sangit ka manan. Ay, lumlumtag lang aruda ang dagiti matam. Saan kan samet ang nakaturog? Nakanagragsak tayo di, Lolo pa eh. Uray kasano ti kinakurapay ti panagbiagta. No apay anag parang pailang tinak. Apo, saan ka de? Arumbang amaragsakan ka? Ta naamamom ti inam. Masansan ide nga ibagbagam. Ano apay asaan ta anabaknang? Tapno saan ta ko mga agrigrigat? Saan ko akasapulan ti kinamartang nangagasawa, Lolo? Agit katakpay kiti iti trabaho. At kumita aklaangan iti sabali a panggadak. Anya? Girl, I need you. I need your love. Nagpatpat ng gawan ka dito'y balay. Italat isa sangpet mo, Melandro. Sila nabartek pa lang ti panagrik na kiti bagay. Saan ka mabaling nga itantan ti panangipudnok kan kay ti daytoy abanak. Nasaraka kong ti anak ko iti kinabalasan ko. Anya ti ko na. Sige, Melandro. Kabilinak. Ako makamang tong papanyak. Kaputan na dagsan ti basol ko. Amok! Amok! Idi peladamo arabita. Inururay kang agpudno. Ita, ipudnom nga ada anak mo ti kinabalasa mo. San ka amapakawan? Numano atawin ang nagdindin nata. Num saan nakanig kanit anak. Ita, kasta ti pudnom kanya. Dahil ti bagaking ka. Saan nakpailang ka sa salita? Kan manipo di tangal daw. Saan mo anam na maan asang patang ka? Awan ti mabalin ko nukas ti pangiting mo. Ngimsapay lako ba? Tasaan mo to pagbabawian da ito'y. Agbabawi ak no apay ngayong kasar ka? San ka ngay ayatan, Rona? Ako ka nagbasulak. Ngamagnanayan ka di. Amado saak. Ngam na dahi tati pakaragsakan. Sige. Agpapas kay ti sabali a babae. Ngam pangasim. Saan mo ngay ramraman ni Angela? Kob umingan ni Angela. Sigurado ang maipayan na kiti anak. Kinalakal lang ang maalak tapno mo. Dahi tati pagarupem. Nga may bagakkan ka. Siyak ti kang runaan na makalaman mo. Diyak ipalo mo sa mapasama kiti anak ko ti panakailawaan ko hindi ti malanggon daway a lalaki eh. Kanya ti kunam. Anak mo niyang hila? Wan! Natuntun ako ti pagnanaidandakan ama paeng. Ni Angela ti anak ko iti kinabalasan ko. Nairan lapay nga.
Kagura ko niyang hila. Isot pagikarwag. Aniya? Ha! Day tatisan mo nga aramidan, Milandro. Nawaya ka amang tutog itiriknak. Ngamsaan mo ngay ramraman ni Angela! Inawagan kay tahiasan ka na sumbrek dito opisina. Apay nga ka. Nasakit pa lang ti ulo. Ang mga nusumling ti panagkitak kita niya pa ti maramit ko kang ka. Sir Melandro, nabayagan anadlaw ko nga da sa bali apang panggapom kanyak. Ngum saan kang agbalik? Gaputagi kata ko. Uray saan ka kumana nagparang. Nakagurkura ka na. Gaputa si ti anak ti asawak iti kinabalasan na. Diyak nagayatan ti pan na kay tao. Saan ko amaaklon ti asawa yung inak. Ad tapay asaan kayo amaaklon nga agsyuman kanyak. Saan ko maakas day ti kinasabrak ti panakisaritam kini Milandraw, apaw. Nagparang kang awan babaeng mau. Ladingita, lolo paeng. Naguguran tiriknak. Gapot ti gurak iti anak anang ipadawat kanyak. Kanamok, nga da sa bali apang panggapan ni Sir Melandro kanyak. Apaw. Oray, tadandanin malpas da ito yung semestre, lolo. Agsarding agtupay lang agadal. Agbiro kak tuwiti sa bali at trabaho. Agyaman na klaon ay, attorney. Juan, agkikita tayo inton madamdama. Nalabasa kong dadya balay. Kat nakita, napintas ti location na. Kaya't ko lang makita ti uneg na. Juan, attorney. O sige, bye. Pasensya ka, no itaak lang ang makagtenrona. Ay, na-traffic ka. Kalkalpas sila nagsarita ka ni attorney. Mabaling yan ton lawas na. Umakarakon iti gatangag abalay. Anya ka di daytuya na mapaspasamak ka na kayong agasawa. Talon nga daw asaan na si Mang Pet dito balay. Papapasan na iti naduma-duma a klase ti babae a pakidendenaanan. Nadamag ko. Masikog ka nun di may sa babae na. Ni Josabel. Josabel. Amamok day jay. No kaano laang anakitak nga ada kadwa na alalaki. Ah? Saan ani Melandro? Makamon iti biyag na. Wen, makaamon ti asawa kiti biyag na. Gapulaan tadyak na ikan iti anak. Kasjayan ti aramidan na. Akwag. Basol ko no apa edyak ibagbagakan kwa na nga ada anak ko iti kinabalasang. Nagbiddutak iti panangilimat ko. Tanadlaw na matkayam. Sa bagay, nagbalinag mat amaag iti kastsay nga naramit ko. Imposible mat ngamin ti lalaki hadi na madlaw asaan kaya man na birhen. Ti agbalin nga asawa na. No naganakan day ta abalasa. Nang nagpadintang ikotse ni Melandro. Kunak na saanan ang mapanunot ti agkawid dito eh. Nasakit tinakam ko. Mapanawak na iti abatay. Numano at tawon na nagbalin nga umok ti ayan-ayat bikin ni Melandro iti. Idi naragsak pa iti panagdantin nami. Ngamgapula iti kaawan ti anak ni. In panagpaliw. Oh. Oh.
Anya ti kahit sa munday to. Nakagatang ako iti balay nga umakara ki Milandro. Iso anawayakan amay sangpet iti babae ang makaitid kan ka iti anak kasapsapulan. Nagawid akbito'y balay, tamang alak iti kawas ko. Sino nga? Hello? Anya ti kulam? Si Murot ni Josabel iti lalaki anak kasikog ken kwa na? Masiguradom asa na siya ti amat ti sikog na? Wah! Sana kabog! Mawatam ha? Girl, I need you. I need your love.